Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Mekong Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Tɔbe nya o ma se gɔme o. Ye be nya ɖe fu ŋutɔ. Onye ga-ekwe nke ọ na-ekwu, onye ga-ekwutelu ya? Onye, onye, onye ga-ekwutelu ya? Onye ga-ekwe nke ọ na-ekwu, onye ga-ekwutelu ya? Sorrow, fear, death. Onye ga-ekwutere ya n'ụwa? Onye ga-ekwutere ya? Onye ga-ekwe nke ọ na-ekwu? Onye ga-ekwutere ya? Onye ga-ekwutere ya n'ụwa? Onye ga-ekwutere ya? Onye ga-ekwe nke ọ na-ekwu? Onye ga-ekwutere ya? Onye, onye, onye ga-ekwutere ya? Onye ga-ekwe nke ọ na-ekwu? Ee, nyafolo taflatse mi va xɔ nam nyafɔ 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 oo ame aɖe ne va kpe ɖe nunye afɔ nye ee nyafɔ nyafɔ lo ee nyafɔ ee ee ee. Akpe na wò. Amenuvela gã ɖe nènye na fiadu sia. Akpe na wò. Akpe Yi na ɖe wò. ƒeme ye ne ɖi ɖe me. Akpe. Nyemate ga yi ɖe gbedzi nenem o. Le nyateƒetoto me nyemegale vovo aɖeke kpɔm o. Medi la nɔ agbe abe ɖetugbui gbɔgbɔlu aɖe ene. Miɖi asi manɔ abe wo ke ene. O gbe ɖe o. Tohehe sesẽwo le dziwò va ge ne le nɛ abe wo ke ene. Mekam le afia ɖe o. Eme kɔa? Ŋgɔnɔla, tafletse, tafletse dɔm mele, tafletse. Agbe si dzi nèle be yeanɔ ma afɔku le eme. Vɔ si nèbia ta, nenema wòanɔ. Ah, fifia hafi ko mele dzidzɔ me azɔ. Akpe na tɔgbuiawo. Ɛhɛn. Ɛhɛn. Nu ka tae hunɔ gã ke nɔ wòkpɔ nenema? O hã nède dzesia? Ɛhɛn tsã ɖe alo ɖe nèɖu fɛ do ya ma? Nu ka tutu mate aƒle le hunɔ gã si si la wɔ be eƒe ga la nɔ gbɔnye o? Nèle babia wɔm ɖe babia dzi. Enyo, ye be naneke mele gbɔnye o. Eye ne mana nànya, mezi gbãtɔe nye sia si ye wòle nye kpɔm nenema o. Mese nye nya gã aɖeke wònye o ɖe. Nya aɖeke meli o. Ɖe míate adzoa? Ɛ̃. Isioma, mba ne fɔ si nugbea ƒe ɖetugbui. Aleke wɔ nàte adze to ʋunɔ gã si nye Isiɔ gugu gbãtɔ na fiadu sia nu le esime mado gbe na eyama o? Ɖe megadena bubu ɖe ame nu oa? Ɖo eŋu nam. Nyemete ŋu le bubu dem ɖe ame nu tsɔ ge na ʋunɔ aɖe sie mete ŋu le bubu dem ɖe eɖokui nu o. O, nèsusu be nyemekpɔ ale si nènɔa ŋku lém ɖe nunye oa? Gbe si gbe nàxɔ nye bubudeɖeamenua, meka ɖe edzi be la nye gbe si gbe nàdzudzɔ nye kpɔkpɔ nenema, eye nàdzudzɔ amewo fuflu ɖe nu abe ɖe kadodo aɖe le mía dome ene. Azɔ ɖo tom, nèkpɔa? Me, me, melɔ̃ wò ale gbegbe. Melɔ̃ wò. Ɖe mate ade dzesi wòa? Hunɔgã, nye tokanana mamlɛe nye sia na wò. Dzudzɔ yonyemetiti. Ŋutɔ hã nenye be mele didim la wɔ nane gbã kple amea ɖea, mete le amea be wòe nenye ge o. Esia ta lé esia ɖe wò susu me. Hunɔgã, bu ɖokuiwò abe ta nyuitɔ ene egbea. Ne menyo nègamame esia kea, mele agbe nɔ ge ava ƒo nu tso nu si nedzɔa nu o. Míele kpɔ ge ɖa. Afam. Wò mo yɔ kple dzidzɔ kple nudzroamewo. Esiawo katã ɖe fiadu sia ƒe ɖetugbui aɖe si meɖo naneke la wɔ gba kple ŋutsu aɖe nu o. Menye si ye nènye ame kpui ta nèkpɔ mɔ nɔ nya ɖe sia ɖe gblɔm o, ta mègagblɔ nya ɖe si mènya o. Nuxlɔ̃amenya wònye nam mele o. Kpɔ wò afɔɖeɖe gbɔ ale be gbegblẽ aɖeke megava tu o. Nyemele nya si gblɔm nèlea gɔme sem o, eye nya si gblɔm nèlea mekam le afi aɖe o, ta bu ɖa le mo nam. Eyi ale ɖe ge ɖe agɔ afam. Nu kae nye kuxia nye lɔlɔ̃a? Fifim nèle nama? Oo, kura ŋutɔ o. Vɔ tso nèkpɔa, mehiã ɣeyiɣi la tsɔ ɖe ɖokuinye ɖe aga ale be malé susu aɖewo kpɔ. Nèkpɔea? Hm? Nye Mawu ko gblɔm nèle na ŋkeke aɖewoe nye esia. Tsɔ ŋutɔ hã mele dzidzɔ me o. Menyae nye ma o. Ijeoma, medo ŋugbe be mava srã wò kpɔ. Hm? Medo ŋugbe be mele gbɔwò va ge, nèsea? Dzo yi faa. Medo ŋugbe be mava. Nèdo ŋugbea? Ẽ, mele gbɔwò va ge. Nèka ɖe edzi be yeava? Medo ŋugbe na wò, Ijeoma. Hm? Ikem. Ijeoma dze mɔ me be mele vava ge ava kpɔ o. Medo gbe Ijeoma, lé nèfɔ ɖo? Mefɔ nyuie. Eye afi ka xlɔ̃nye Ikea ɖe? Nu ma tae meva afi sia. Ugute, nyemegale srɔ̃nye ƒe nyawo gɔme sem o. Megale vivi dem ɖe nunye o. Ugute, gblɔ nyateƒea nam. Ike le nyɔnu bubu aɖe dim alo? Gbeɖe o. Ijeoma, nya si mate agblɔ na wò fifiae nye be ele na wò be nàgbɔ dzi ɖi vi aɖe. Ɖewomahi ele be nànɛ ɣeyiɣi vi aɖe. Eye le madidi mea, atrɔ gbɔ va eɖokui me. Nèɖo to ma? Mègasusui ŋutɔ hã be le nyɔnu bubu aɖe dim o. Hum? Nèɖo to ma? Ŋgute, nèka ɖe edzia? Meka ɖe edzi, xlɔ̃nye ye wònye. Hum? Hum, enyo. Eyi zã ɖe. Na mayi ɖo o. Izioma. Nu ka ta nèhe mɔ nam o? O, Isioma, mele nu kpɔm oa? Melɔ̃ wò, melɔ̃ nyateƒetɔ. Tɔxɛ aɖe ne magblɔa, melɔ̃ nɔnɔme nyui sia si tɔgbuiawo na wòsu asiwò. Akpa ka tutu gɔme sem mele o? Be nyemele wò dim o eye nyemate adi wò gbeɖe o. Ẽ? Ɖo tom. Mexlɔ̃ nu wò be nàdze le mɔ dzi nam. Menyo o, mele wò gblea ge ƒu ŋugbe fifia. Mm-mm, mate ame ame sia o. Meda alakpa. Enyo kpɔm mawɔe. Mega mawɔe ke. Hey! Isioma, nu kae nye sia nèwɔ? Ɖe asi le ŋunye! Hlɔ̃donyae nye sia! Ɖe asi le ŋunye! Ɖe asi le ŋunye loo! Afi sia nɔ ge ko mele se ɖe si me. Tsitsiawo katã woava. Hlɔ̃donya ye nye sia. Busunyae nye sia. Hee! Amne ke fiadua mi do go va miava kpɔ loo! Isɔ ma tutu ʋunɔ gãwo dze anyi ɖe anyigba. Obidia, afi ka isɔ ma ɖe? Obidia, Obidia, Hunɔgã. Fi ka ɖetugbiviwoa ɖe? Nenye be wole xɔa mea, keŋ ge ɖe eme eye nàɖee ama do. Esia elabena ewɔ hlɔ̃donu aɖe. Nu kae nye kuxia? Nyemele nya si gblɔm nèle be ewɔ hlɔ̃donu aɖe gɔme sem o. Wò ɖetugbivi ma, Isioma, etutu medze anyi enye hunɔgã Isiɔ gugu gbãtɔ nam ne eke ɖe anyigba nenema. Nu ka nye denyigba tɔgbuiwo? Nye li ge ɖe le nunye kloe. Susu ma tutu tae meva afi sia be mana wò toklã hafi maɖe afɔ ɖe. Menye be wò hã nènya hlɔ̃donu siwo wowɔ aƒemetsonuwo. Hunɔ ge taflatse, mègatsɔe sia vevie ɖe eyama nu o. Mele nu ƒo ge ne eyama ne wògbe gbɔ va ko. Taflatse kpɔm blanui ne eyama. Azɔ nublanui ɖeka si kpɔ ge mele nɛ koe nye be wòalɔ̃ aɖem. Nu ka hunɔ gã? Nèɖo tom, Obidia. Hee, mi xɔ nam. Meƒo nu vɔ. Nye denyigba tɔgbuiwoe. Mebia mɔ. O, ɖetugbivi sia, Isioma, Isioma, ha wò kea? Xɔ̃nye. Hmm? Hmm. Xlɔ̃nye nɔ anyi. Yi ke nèle nu xam abe ame aɖe si ƒe aƒe le dzo lém ene. Mesusu be nu sia nu le nyuie. Xlɔ̃nye. Hmm? Eku ɖe Isioma ŋu. Ugute. Hmm? Mesusui be medze ya me lɔlɔ̃. Hey. Eye dzefe nya ka ƒomevi nye sia yi ke kpe ɖe nenema gblɔ na wò. Anyo na wò tso be nàɖe wò susu le edzi. Ele abe Isioma si menya meɖo ɣeyiɣi aɖeke atsɔ akpɔ zi evee teti ŋutɔ hã o. Ɖekoe nye meva afi sia be mava bia wò be leke mie kple Ijeoma miefɔ ɖo hã. Azɔ kpɔ nya si gblɔm nèlea ɖa. Ike. Gute. Hmm. Hai. Gbeɖe o. Isioma. Isioma trɔ va afi sia. Va afi sia eye afi kae nètso? Trɔ va afi sia. Fi kae nètso? Isioma, nu kae nègawɔ? Nɔnye, nya kae nu gblɔm nèle? Nu ka dim nèke nɔ le esime nètutu hunɔ gã ƒu anyi o? Nɔnye, nu si nedzɔ ɖe edzie nye nu si wòdze na. Nyateƒea? Isioma ɖaba dzem nèlea? Hlɔ̃donu nye ma nèwɔ le esime nètutu hlɔ̃ gã ƒu anyi, vɔ nèle wɔwɔm abe mètsɔ ɖeke le eme o. Isioma, nu kae le dziwò vam? Isioma, ne mana nànya, hunɔ gã va afi sia, eye wòyi ɖe edzi ta nu be wò, be wò, nèɖo la trɔ zu ye srɔ̃. Hafi koe yeatea yi ɖe kuku na tɔgbuiawo ne woatsɔ nu si nèwɔ atsɔ ke wò. Le esia ɖe wò susu me. Le anyi le ƒe drɔ̃e me. Ema mate va eme gbeɖe o. Kpɔ ɖe miawo nu le afi ma. Menye le esime mekpɔtɔ le agbe o. Esia matrɔ va afi sia. Hei, nèkpɔ dada wa? Edzo ɖa le nye me o. Le nye megade nu me nɛ o. Hei, Isioma. Hmm, enyo. Nye le kpɔ ge. Dzudzɔe! Ah, ah. Dzudzɔe! Nyemegate le esia wɔ ge ke o. Nyemate awɔ se be ɖekakpui tsitsi abe wò ene la nɔ dzidzim ɣesiaɣi be yeanɔ yeƒe ahiãvia gbɔ dɔm le gbe me vɔ tso manyi wò xɔ me o. Esiawo katã va tsi kɔ na ame susu be míatɔe le afi sia. O, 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 gbeɖe o, nye lɔlɔ̃a, mègaƒo nu nenema o. Nèkpɔa, be makplɔ yi nye aƒe mea, mekpɔ nye kuxɛ gã aɖeke o. Aku ne, taflatse, se nya si gblɔm mele gɔmea? Nènyae be melɔ̃ wòe. Hm? Aku ne, taflatse, kpɔ ɖa, mele gbesɔsɔ la tea wɔ nu sia nu na wò. Taflatse, hm? Aku ne, taflatse mèganɔ nye kpɔm nenema o la. Ugo, mele gbe ɖe sem mate kpɔe be amewo le nu ƒom ɖe gbea me oa? Emeka, ne nèse gbe ɖeɖi aɖe ɖe, afi ka woka na wò? Ẽ? Ɖiɖi mete ŋu oa? Oo, Ugo, na mí kpɔ ɖe. Akpɔ nu ka ɖa? Emeka, mekpɔe be mele dzidzim la dze o. Ɖiɖi mete ŋu o. Enyo dze mɔa. Medzo. Nu kae nye wò kuxia? Ɖe asi le ŋunye. Aku ne. Ka ɖe dzinye be le madzidzi mea? Ẽ, aku ne. Taflatse, mègagblẽ kadede nyui sia si le nye kple wò domea dome o. Ŋ, taflatse aku ne. Ɖo tom. Zi mamlɛtɔe nye sia si mele lɔlɔ̃ wɔ ge kpli wò le gbe me. Medo ŋugbe na wò aku ne. Nèdo ŋugbea? Medo ŋugbe na wò. Mm. Nènyae be melɔ̃ wòe, ẽ? Ah! Emeka, Uche, nyemekpɔtɔ le esia gɔme sem o. Nyemate xɔ dzi se be Isioma, ɖetugbui dzɔtsudzɔe kekeake le fiadu sia me ye ma le nunɔgã ɖe ge o. Ugo, Ugo. Hey, Uche. Mègagblɔ nya ɖe si mènya o. Tɔgbuiawo ƒe mɔwoa? Menya agbagbeawo ƒe mɔwo o. Akama ɖi nɔ ŋkua ya. Idiɔ nu bu te ɖe ɖe nu sup eka nu mɔ na. Nɔte nɔte, Uche, nya ka ɖe dzi la gblɔ? Dzidzim nèle agblɔ nam bena tɔgbuiwo ŋutɔ hã da asi ɖe esia dzia? Ẽ? Hum. Emeka, nèse nya si wogblɔa? Uche, Uche na magblɔ na wò, nya siwo katã gblɔm mielea mekam le afi aɖe o. Meka wò le afi aɖe oa? Na nye, Uchea, mele dzodzom le mi kple evea gbɔ. Metsaka ale gbegbe. Isioma, lé nèfɔ ɖo egbea o? Mefɔ nyuie. Nu ka ta nèva afi sia? Ɖe nèbe yeagada akpe nam kea? Isioma, mesusu ma tae mele afi sia o. Ke nu ka tae? Nèkpɔa, Isioma, tso kaka gbe ma gbe sie nèna mehaya tso Damasi ɖumpaɖi mea, menɔa didim kokoko be magblɔ nya ɖe na wò. Isioma, mesusu be melɔ̃ wò. Taflatse loo, wò ya lɔ̃ nam ko eye mana nànɔ na dzidzɔ me tsɔ wu ame ɖe sia ɖe le fiadu sia me. Enyo. Mese nya sie nègblɔa. Ɖe nète fɔm fifia? Mele wò lalam ale be nye Isioma mada asi ɖe wò biabia dzi. Mm-mm, gbeɖe o. Mm-mm, nyemate ŋui o. Taflatse ɖiɖi wò asiwo ɖiɖiwo, nyemate ŋui o. Nyemete le wɔ ge o. Enyo ŋutɔ. Si wònye be mate afam oa? Ke ma aleke tutue nèle mɔ kpɔm be yeanana manɔ na dzidzɔ me o? Mègatsɔ wò lɔke tsɔ de nu si nye tɔgbuiawo tɔ me o. Yi ɖe aƒe me eye nàtsɔ beléle tɔxɛ aɖe na Ijeoma la nye srɔ̃nyɔnu nyui aɖe na wò. Dze mɔ. Èɖe asi le ŋuwò dzoa? Nu ka ta nyemaɖe asi wò adzo o? Yi kem o. Meɖo la wò sia o. Yi ke kpɔ ale si nèwɔ kaka xlẽ ŋukpe va ɖokuiwò dzi ɖa. Yi ke fiadu sia ƒe ɖetugbui dzɔtsugbea bia tso gbɔ be nàfa o vɔ mète ŋui o. Le esime ya ŋutɔ nɔ mɔnukpɔkpɔ be nàwɔ ŋutɔ hã, ye nɔ be yele nyuia yi ke. Yi ke nyemexɔe dzi se o. Abe xlɔ̃ enea, maxlɔ̃ nu wò be míayi ble Isioma ɖe nu wò ŋu abe ale si wògblɔe ene. Alo nàti Isioma yomea? Gbeɖe o, gbeɖe o, mm. Keŋ, xlɔ̃nye yi ke tso eye nàva mí dzo fifia, na mí ɖe Isioma gbɔ. Azɔ si ye ʋu nɔ gã wɔ nyametsotso be yeɖo la ɖe Isioma ɖetugbiviwòa ɖe, susu ka wɔm nèle ku ɖe enu? Nyemenya nu si tutu wòle be mawɔ vɔ tso tɔnyewo. Mele go do ge kple srɔ̃nye ƒe ƒometɔwo. Emegbe makpɔ nu si la do tso emea. Meka ɖe edzi be wola kpɔ ŋuɖoɖo aɖe nam. Enyo, wò nya le eme. Vɔ tso kuxia nye bena agbatsi hunɔ gã. Ele tɔxɛ aɖe. Abe nu sia nu si wòdzina ekpɔnɛ. Meka nu si ŋkume wòanyi o. Meka nu si wòatsɔ ana atsɔ kpɔ nu si dim wòle o. Xlɔ̃nye. Nèɖo la tsɔe sia kplae dzedze tɔxɛ ɖe. Kuxie nye ma loo tɔnyewo. Vɔ tso ɖe kpe ɖea eli nam be mado go kple srɔ̃nye ƒe ƒometɔwo. Ɖomahi ŋuɖoɖo aɖe la nɔ wo si. Enyo. Oo, Ijeoma o, nyemeda asi ɖe esia dzi o. Menye ɣeyiɣi si nànɔ anyi ɖe afi sia anɔ avi fam enye esi o. Game su be nàkplɔ mía ɖo eye míatsɔ naɖe afia ɖetugbui vɔ̃ɖi ma. Le fia Yosef ƒe ɖekakpuiwo katã xɔm ɖe le mí ɖetugbui mamlɛawo si. Eye nu ka ta makplɔ mia ɖo eye wò esia ƒomevi o? Susu si tutu tae Ikechukwu megale beléle aɖeke tsɔm na wòa enye be yeƒe ŋkuwo katã le ɖetugbui ma si woyɔna be Isioma dzi. Nyemele nya si gblɔm mi kple via miele gɔme sem o. Na maku eme na wò. Si míegbɔna afi sia, míekpɔ wò lɔlɔ̃tɔa. Wò dze klo. Nɔ kuku ɖem na Isioma be wòada asi ɖe eƒe biabia dzi. Ye wɔe nèle avi fam le afi sia. Eme kɔ na wò azɔa? Ebere, Ebere, Ebere ɖeka ɖe dzia? Oh, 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 oh. Meɖo la wu esia nu koe. Ye tutu ma. Mi kplɔm yi Ebere. Mi dzo. Afi kae nye ɖɔta? Mi mele nu ƒo ge oa? No, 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 nu ka ta miaƒe mo le vevem alea? Miɖo to ne nye nye ame si le mia teƒea. Nyemele fu ɖe ge na ɖokuinye be mayi wɔ aʋa ɖe le esime menye ŋutɔ hã be mate abu nye ta ŋutɔ hã le eme o. Enyo, mi metsɔ naneke ɖe asi oa? Ame aɖe xɔ srɔ̃nye ɖe asinye, eye nu si nàte awɔ nye be nèva nɔ te ɖe afi sia le nya fufuwo gblɔm Nu nam. ka ta míele afi sia le to ɖom ɖabatɔ sia, si nyemenya ne ɖabatɔ alo hanumunɔ wònye ŋutɔ hã oa? Kuxe meli o. Meda asi ɖe edzi. Melɔ̃ ŋkɔ ɖe sia ɖe si miayɔ nam a. Ẽ, meda asi ɖe wo katã dzi. Vɔ si miedi la ɖo tom oa? Nyametɔa, eɖe, etɔ̃. Mina magblɔ na mi, ne mieɖu dzi le aʋa ma si wɔ ge mielea mea, ke mele dzodzo ge zi ɖeka yi tɔgbuiawo gbɔ. Ne mieya miegagblɔ na ame aɖeke be yewokpɔm o. Nu maɖo tawo. Mikpɔ ɖa, miawo katã mimenye naneke tsɔ wu avudzehawo o. Mietsɔ nenema koa? Miesusui be yewoɖo ŋusẽ ate awɔ nu sia nu? Hei! Ea, kpɔ nu fufu siawo nam ɖa. Kpɔ wo goɖogoɖogoɖoe ɖa. Oo, wotsɔ koa wosusui be, wosusui be, wotsɔe be yewoate awɔ aʋa kple tɔgbuiawo. Nu maɖo tawo. Oo, la nyo na mi tsɔ wu be miayi aƒeme. O, minɔ afi ma. Ebere lé nèfɔ ɖo, afi kae nèɖo ta? Nyuie meɖo ta nu ƒle ge atsɔ yi na nɔnye. Ɛhɛn, ke ne nenema ya, na makplɔ ɖo ayi nuƒleƒea. Oo, enyo, akpe na wò. Mehiã be nàkplɔm ɖo o. Ebere, nu ka tae nèwɔna nu alea ɣesiaɣi o? Ẽ? Ebere, ɖe mate akpɔe be melɔ̃ wò ale gbegbe oa? Taflatse, na mɔnukpɔkpɔ be makplɔ ɖo teti. Taflatse. Mɔnukpɔkpɔ nègblɔa? Le esime nèle Isiɔ ma hã yome tim abe ale si ke hã wɔ ene. Taflatse medo dzidzɔ nam o. Medo taflatse. Oo, yi ke nu katã nègblẽ le nu dome nam ɣesiaɣi hã. Kpɔkpɔkpɔkpɔ ale si ɖetugbivi sia ƒe nu le dzidzɔ dom nam ɖa. Nya sia nya si nèse tso nunye ko nègblɔ nɛ. Ikem, Mate asusu ale si wòdo ŋukpeme egbea o. Kaka magblɔ nya ɖe na eyama, ɖeko wòdzo le gbɔnye. Esia ɖe nu si Ikem wɔ kple xlɔ̃a Ijeoma ta. Vɔ tso do ka? Ɖo ŋui be meke xlɔ̃ nu o. Meke xlɔ̃ nu o va yi, gake meɖo tom o. Ne nye ke le eteƒea, mawɔ tsɔ wu nu si wowɔ na wò asi mele nu ƒom na wò ya. Kɔƒe sia ƒe ɖetugbivi aɖeke medzi la se alo ŋutɔ hã la te ɖe mía dometɔ aɖe ŋu le kɔƒe sia me o. Esia ɖe nu si ke wɔ kple Ijeoma ta. Agbati, nu kae le wò tsakam ɖe nu xlɔ̃nye Agbati? Oh. Wò ame si kpɔna tɔgbuiawo nenye be wole dze ɖom ŋutɔ hã, ƒo nu nam. Alika, ɖe nàte susui be fiadu sia me ƒe ɖetugbivi gbɔgbɔlɔ aɖe si mele didim la ɖe abe srɔ̃ enea? Mama nye abati ye wokpe akɔ kplim kple ŋusẽtɔ vovo aɖewoa? Nàte susuia? Meke bu nyagbe aklo nyitsɔ ma si me dzi la zã nye ŋusẽwo ɖe nu. Agbati. Me ɖetugbui gbɔgbɔlɔ aɖe wònye abe ale si nègblɔe o. Detiwo ƒe mawunɔa ƒe ɖetugbuivie wònye Mwangene. Ɖe esia ta, meɖo naneke la wɔ kpakple agbagbe aɖe si nye nyɔnutɔdidi aɖeke o. Mekpɔe. Ta nyuitɔe nènye be nèkpɔtɔ tsi agbe. Agbetɔ ko ya hã nye, vɔ tso eɖo ŋusẽ ale gbegbe. Eɖo ŋusẽ ale gbegbe bena ate afɔ kuku aɖe va agbagbewo dome. Vɔ gake. Nàte akpe ɖe ŋunye. Mekpɔe be esia le vevie nam oa? Ɖo ŋui edzi be nye hã mekewɔ kpekpeɖeŋu aɖewo na wò si menye nye didi o. Le esime tutue nèwu fiagã ƒe ɖetugbivia eye nèyi tsɔe ɣla le adzame. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie DG Mekpo Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Gbetɔ be nyawo mase gɔme o. Ye be nya ɖe fu ŋutɔ. Wobiase gbetɔ be nyawo dɔa. Cyril Akonor. Wobiase gbetɔ be nyawo dɔa. Womawɔ nu ɖe le anyigba dzi.